Hola niños, buenos días, ¿cómo están? El día de hoy quiero felicitar a muchos compañeritos que han estado mandando sus evidencias mediante fotografías y mediante videos. Y me han pedido que les mande saludos en la clase de música. Y vamos a felicitarnos esta mañana. Hola Daniel André, bienvenido a música. Hola a Irving Javier, bienvenido a música. Hola a Leonel Tamés, bienvenido a música. Hola a Roberto Tamés, bienvenido a música. Hola a Santiago Sepúlveda, bienvenido a música. Hola a Edwin Santiago, bienvenido a música. Hola a Sergio Aldo, bienvenido a música. Para pam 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 pam, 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 plan, plan, agudo, grave. Hola Alexa Camila, bienvenida a música. Hola a Sailipa, hola, bienvenida a música. Hola a Andrea Yana, bienvenida a música. Hola a Rogelio Alexander, bienvenido a música. Hola a Josué Francisco, bienvenido a música. Hola a Ángel Gabriel, bienvenido a música. Para pam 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 pam, para pam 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 pam, para pam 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 pam, para pam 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 pam. Plan agudo, tus manos arriba. Plan grave, tus manos abajo. Haz la voz como papá, grave. Agudo, como mamá. Agudo, como papá, grave. Hola a José, bienvenido a música. Hola a Eric, bienvenido a música. Hola a Mateo Dávila, bienvenido a música. Hola a Rogelio Alexander, bienvenido a música. Hola a Gabriel Said, bienvenido a música. Hola a Edwin Santiago, bienvenido a música. Y una felicitación especial a Alexa Camila. Felicidades Alexa Camila, porque fue la alumna que sí descubrió todas las adivinanzas. ¡Bravo! Para pam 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 pam, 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 pran, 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 grave. Hola a Héctor Rafael, bienvenido a música. Para pam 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 pam, para pam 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 pam, para pam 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 pam, para pam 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 pam. Continuamos con la clase de música. Sonidos de la primavera. Esta mañana me ha despertado el canto de los pájaros, que alegres me anunciaban que la primavera había llegado. Me levanto corriendo de la cama y salgo al jardín. Las abejas zumban de flor en flor.
También oigo al cuco muy cerca de mí. En el jardín de mi casa hay una fuente y escucho el agradable sonido del agua al caer. Una rana saltarina me da los buenos días. Y al llegar la noche, el grillo canta con su cri, cri, cri. ¡Qué maravilla! ¡Cuántos sonidos tiene la primavera! Y colorín colorado, este cuento ha acabado.